Buenas tardes, fieles seguidores de YouTube en Facebook. En esta ocasión vamos a hablar de los frenos. Los frenos, nunca esperemos que suceda esto. Que se agaste la balata y toque fierro con fierro, eso es muy peligroso. Se van a ahorrar mucho dinero si eliminan este problema antes de tiempo. Si los llegan a salvar. Ya cuando toca fierro con fierro van a gastar lo que es el disco. Y corren peligro también de que dañen esta pieza que se llaman calipers. Si se fijan cómo está aquí la superficie, tiene grietas. Tiene grietas. Esas grietas son... Hay que tornear el disco y... Aquí en este caso lo más recomendable es ponerlo nuevo. El disco. Que eso fue lo que se le está recomendando al cliente. Y poner balatas. Yo sugiero balatas de cerámica. Que esas hacen menos ruido, te mantienen limpio el rin y son de mejor calidad. Ok, si se fijan aquí se ven como unas grietas aquí donde paso. No sé si les alcanzan a ver. Se ven como unas rayitas, como estrías, así en el cuerpo, estrías, así se ve aquí. Esto ya no es bueno. Ya lo estaban forzando este disco de más de la cuenta. Bueno, ya saben, yo soy Luis de Luis GT Cross Service. Suscríbanse por favor. Suscríbanse. O los que están viendo los videos, suscríbanse. Más que nada porque mucha gente entra y no se han suscrito. Suscríbanse si es que les gusta el video. Si es que se benefician de estos videos, por favor suscríbanse. Los invito como quiera a todos. Para mañana jueves, a eso de las 7, vamos a estar transmitiendo en vivo. Vayan haciendo sus preguntas. Estaremos en vivo transmitiendo desde el Luis GT Cross Service. Espero que este video les haya gustado y nos vemos próximamente. Nos vemos. Luis de Luis GT Cross Service. Me están preguntando aquí que cómo le hacemos para meter los pistones. Yo utilizo esto. Ya nomás ponemos aquí lo que es la balata. Y yo los meto así los pistones. Cada quien tiene su estilo, su manera, pero yo así le hago y me funciona. Ok, nos vemos en la próxima. Bye.